Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video ini kita akan melanjutkan belajar tahsin metode Umi mulai jilid 2. Sebelumnya bagi yang belum subscribe, yuk klik dulu tombol subscribe-nya dan lonceng agar tidak ketinggalan video kami ya. Khairukum ma ta'alamal Qur'ana wa 'alamah. Sebaik-baik dari kamu adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mulai belajar mengaji dengan metode Umi mulai jilid 2. Kita mulai di halaman 1. Di halaman 1 ini ada huruf alif berharokat fathah, bunyinya A. Di sini ada alif berharokat kasroh. Ini namanya kasroh. Coret di bawah ini kasroh, bunyinya I. A, I. Huruf ba berharokat fathah, bunyinya ba. Huruf ba berharokat kasroh, namanya bunyinya B. Huruf ba berharokat fathah, bunyinya ba. Huruf ba berharokat kasroh, bunyinya B. B. Ba, B. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. A, I. A, I. Babi. Babi. Tati. Tati. Sasi. Sasi. Jaji. Jaji. Hahi. Hahi. Khohi. Khohi. Dadi. Dadi. Zazi. Zazi. Rori. Razi. Zazi. Zazi. Sasi. Sasi. Syashi. Syashi. Sosi. Sosi. Dodi. Dodi. Toti. Toti. Zozi. Zozi. Ai. Ai. Gori. Gori. Fafi. Fafi. Baik, halaman berikutnya. Halaman 2. Di sini ada huruf ba berharokat fathah, ba berharokat kasroh. Jadi kalau berharokat fathah bunyinya A, ini jadi ba. Kalau berharokat kasroh bunyinya I, ini jadi B. Babi. Kataba. Katabi. Kita mulai. Babi. Babi. Kataba. Kataba. Katabi. Katabi. Babi. Babi. Zoroba. Zoroba. Zorobi. Dorobi. Hahi. Hahi. Falaha. Falaha. Falahi. Falahi. Rori. Rozi. Matoro. Matoro. Matori. Matori. Ai. Ai. Sama'a. Sama'a. Sama'i. Sama'i. Lali. Lali. Amala. Amala. Amali. Amali. Mami. Mami. Khotama. Khotama. Khotami. Khotami. Nani. Nani. Hasana. Hasana. Hasani. Hasani. Baik. Halaman 3. Tati. Tati. Khotama. Khotama. Khotima. Khotima. Jaji. Jaji. Sajada. Sajada. Sajida.
sajida, dadi, dadi, sodako, sodako, sodiko, sodiko, ai, ai, fa'ala, fa'ala, fa'ila, fa'ila, kaki, kaki, hakama, hakama, hakima, hakima, lali, lali, jalasa, jalasa, jalisa, jalisa, hahi, hahi, syahada, syahada, syahida, syahida, mami, mami, amala, amala, amila. amila. Baik, halaman berikutnya. Halaman 4. Arifa, Arifa, dakhila, dakhila, raqiba, raqiba, salima, salima, hasiba, hasiba, sami'a, sami'a, hamida, hamida, rahima, rahima, syahida, syahida, hafizo, hafizo, alima, alima, rodiya, rodiya, wakila, wakila, tohiro, tahira, jami'a, jami'a, qawiya, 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 sajida, sajida, syami'a, syami'a, farigho, farigha, rafi'a, rafi'a, khotima, khotima, syafiha, safiha, syafaha, safaha, karoha. karaha. Baik. Halaman 5. Ahati, Ahati, wahida, wahida, syahidi, syahidi, jalasi, jalasi, arifa, arifa, farishi, farishi, salami, salami, fa'ila, fa'ila, wa'iti, wa'iti, sajadi, sajadi, rohima, rahima, roshidi, rashidi, khobari, khobari, majida, majida, nasiri, nasiri, katabi, katabi, sorifa, sorifa, alimi, alimi, khotobi, khotobi, tohiro, tahira, karihi, karihi, kolami, kolami, marido, marido, ghafiri. ghafiri. Baik, halaman berikutnya. Halaman 6. Di halaman ini ada alif berharokat fathah, bunyinya A. Alif berharokat kasroh, bunyinya I. Yang ini alif berharokat dumah, ini namanya dumah, bunyinya U. A, I, U. Kita mulai. A, I, U. A, I, U, Babibu, babibu, tatitu, tatitu, sasisu, sasisu, jajiju, jajiju, hahihu, hahihu, khohihu, khohihu, daditu, daditu, zazizu, zazizu, roriru, roriru, zazizu, zazizu, sasisu, sasisu, syashishu, shashishu, sosisu, sasisu, dodidu, dodidu, totitu, totitu, zozizu, zazizu, ai'u, ai'u, ghagiru, ghagiru, fafifu,
fafifu, kokiku, kokiku, kakiku. kakiku. Baik. Halaman 7. Fafu, Fafu, fataha, fataha, futiha, futiha, zu, zazu, zakara, zakara, zukira, zukira, ru, roru, raka'a, roka'a, ruki'a, ruki'a, shu, syashu, syakara, syakara, syukira, syukira, du, dodu, doroba, doroba, duriba, duriba, koku, koku, kotala, kotala, kutila, kutila, kaku, kataba, kataba, kutiba, kutiba, wawu, wa'ada, wa'ada, wu'ita. wu'ida. Baik. Halaman 8. Julisa, Julisa, zukira, zukira, quriba, kuriba, khuliqa, khuliqa, ruji'a, ruji'a, kuriha, kuriha, futiha, futiha, ruki'a, ruki'a, khutiba, khutiba, syami'a, syami'a, duriba, duriba, wujida, wujida, wudi'a, wudi'a, khulisa, khulisa, furido, furido, syahida, syahida, qubila, qubila, ghafiri, ghafiri, ukhiza, khukhiza, ukhiza, ukhiza, wuqi'a, wuqi'a, urifa, urifa, furiha, furiha, nushira, nusira, qutila. kutila. Halaman berikutnya. Halaman 9. Baligha, Baligha, zuriba, duriba, tahura, tahura, la'iba, na'iba, quri'a, quri'a, qaruba, qaruba, radiya, radiya, kutiba, kutiba, syakura, sakura, ghanima, ghanima, urifa, urifa, rajula, rajula, amila, amila, nusira, nusira, hasuna, hasuna, lazima, lazima, muni'a, muni'a, januba, januba, sajida, sajida, duriba, duriba, karuha, karuha, sa'ida, sa'ida, khuliqa, khaliqu, khuliqa, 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 dahuma. dahuma. Halaman berikutnya. Halaman 10. Di halaman 10 ini kita belajar huruf yang disambung. Ini ba, bi, bu. Kalau disambung bentuknya seperti ini. Bunyinya sama. Ba, bi, bu. Yang ini ta, ti, tu. Kalau disambung bentuknya seperti ini. Bunyinya juga sama. Ta, ti, tu. Sa, si, su. Disambung bentuknya seperti ini. Sa, si, su. Jadi bunyinya sama, tapi kalau disambung bentuknya berubah seperti ini. Kita mulai. Babi, bu sama dengan babi, bu. Babi bu sama dengan babi bu.
Tatitu sama dengan tatitu. Tatitu sama dengan tatitu. Sasisu sama dengan sasisu. Sasisu sama dengan sasisu. Babibu. Babibu. Tatitu. Tatitu. Sasisu. Sasisu. Abitu. Abitu. Atibu. Atibu. Asibu. Asibu. Rutiba. Rutiba. Subita. Subita. Tariba. Tariba. Tazaro. Tazaro. Turika. Turika. Zuhiba. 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 Zunuba. Zunuba. Tasana. Tasana. Rusiba. Rusiba. Baik, halaman berikutnya. Halaman 11. Ini juga masih belajar huruf bersambung. Bunyinya sama. Jajiju sama dengan jajiju. Kalau disambung, bentuk hurufnya jadi seperti ini untuk huruf ja. Untuk huruf ja di depan, di tengah bentuknya seperti ini. Tapi kalau di paling belakang bentuknya tetap sama dengan ini. Jajiju sama dengan jajiju. Ini huruf H. Hahihu sama dengan hahihu. Bentuknya kalau disambung H juga berubah seperti ini. Di depan dan di tengah. Di belakang tetap sama. Seperti ini. Khohihu sama dengan khohihu. Bentuknya disambung berubah seperti ini. Untuk paling depan dan tengah. Untuk paling belakang bentuknya tetap seperti ini. Kita mulai. Jajiju sama dengan jajiju. Jajiju sama dengan jajiju. Hahihu sama dengan hahihu. Hahihu sama dengan hahihu. Khohihu sama dengan khohihu. Khohihu sama dengan khohihu. Jajiju. Jajiju. Hahihu. Hahihu. Khohihu. Khohihu. Janibu. Janibu. Humida. Humida. Khutima. Khutima. Wujiba. Wujiba. Wuhita. Wuhida. Tukhila. Tukhila. Jubiho. Jubiho. Akhiru. Akhiru. Khubiro. Khubiro. Khutiba. Khutiba. Khorosu. Khorosu. Rohima. Rohima. Baik, halaman berikutnya. Halaman 12. Huruf sa, si, su. Digandeng, disambung, bentuknya berubah menjadi seperti ini. Untuk huruf paling belakang sama bentuknya dengan ini. Untuk huruf sya juga sama, disambung seperti ini. Paling belakang hurufnya tetap sama dengan ini. Sha, shi, shu sama dengan sa, si, su. Xia, shi, shu sama dengan xia, shi, shu. Kita mulai. Sa, si, su sama dengan sa, si, su. Sa, si, su sama dengan sa, si, su. Xia, shi, shu sama dengan xia, shi, shu. Xia, shi, shu sama dengan xia, shi, shu. Sa, si, su. Sa, si, su. Xia, shi, shu. Xia, shi, shu. Xia, si, shu. Xia, hi. Xia, si, shu. Xia, si, shu. Sujida. Sujida. Hasinu. Hasinu. Sabaja. Sabaja. Sutiha. Sutiha.
fasiqo, fasiqo, khosiro, khosiro, hasuna, hasuna, khushiro, khoshiru, khushiro, khushiro, hasada, hasada, syuhida, syuhida, busiro, busiro, dakhisha, dakhisha, khubiro, khubiro, jasadu, jasadu, akhiru. akhiru. Baik. Halaman 13. Huruf so, si, su. Bila disambung, seperti ini bentuknya. Paling belakang, hurufnya tetap sama dengan ini. Yang depan dan tengah diambil kepalanya aja ini. Begitu pula dengan huruf do, di, du. Sama dengan do, di, du. Kita mulai. So, si, su. Sama dengan so, si, su. Sosisu sama dengan sosisu. Do, di, du. Sama dengan do, di, du. Dodidu. Do, di, du. Sama dengan do, di, du. Dodidu sama dengan dodidu. So, si, su. Sosisu. Do, di, du. Dodidu. So, di, su. Sodisu. So, biru. Sobiru. Husila. Husila. Rufiso. Rufiso. Duriba. Duriba. Nudifu. Nudifu. Hafado. Hafado. Sodako. Sodako. Sohifa. Sohifa. Satado. Satado. Hasiba. Hasiba. Nusiro. Nusiro. Hudiro. Hudiro. Sorifa. Sorifa. Hasiba. Hasiba. Sohifa. Sohifa. Baik. Halaman 14. Di sini ada huruf to yang disambung menjadi seperti ini. Bunyinya sama. Tot itu sama dengan tot itu. Ini huruf zo disambung menjadi seperti ini. Hurufnya seperti ini, bunyinya sama. Zo, zi, zu sama dengan zo, zi, zu. Kita mulai. Tot itu. Kita mulai. Tot itu sama dengan tot itu. Totitu sama dengan totitu. Zozizu sama dengan zozizu. Zozizu sama dengan zozizu. Totitu. Totitu. Zozizu. Zozizu. Tozitu. Tozitu. Tosaro. Tosaro. Khutiba. Khutiba. Sakhito. Sakhito. Zulima. Zulima. Naziro. Naziro. Zobato. Zobato. Zuriba. Zuriba. Satozo. Satozo. Nazifu. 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 Zohiro. Zohiro. Nazoma. Nazoma. Hafizo. Hafizo. Tahuro. Tahuro. Sodiqo. Sodiko. Futiro. Futiro. Halaman berikutnya. Halaman 15 ada huruf ain yang disambung. Kalau di depan berubah menjadi seperti ini. Diambil kepalanya aja ini. Kalau di tengah berubah menjadi seperti ini. Kalau di paling belakang bentuknya seperti ini. Tapi ini bunyinya sama. A'i'u sama dengan a'i'u. Huruf gho disambung juga seperti ini. Di paling depan, di tengah, paling belakang.
Ya, diperhatikan bentuknya jika disambung. Bunyinya sama. Ghoriru sama dengan ghoriru. Halaman kita mulai. Ai'u sama dengan ai'u. Ai'u sama dengan ai'u. Ghoriru sama dengan ghoriru. Ghoriru sama dengan ghoriru. Ai'u Ai'u. ghoriru. Ghoriru. Ari'u Ari'u. Atoba Atoba. fu'ila Fu'ila. rufi'a Rufi'a. ghufira Ghufira. saghira Sokhira. ju'ila Ju'ila. ghadiba Ghadiba. zu'ifa Zu'ifa. zu'ifa Zu'ifa. zu'ifa Zu'ifa. ghubina Rubina. wu'ita Wu'ita. na'ima Na'ima. quti'a Quti'a. ghadaba Ghadaba. ghabara Ghabara. sughira Zuhira. sughira. Suhira. Baik. Halaman 16. Tulisan fa, fi, fu disambung menjadi seperti ini. Fa, fi, fu bunyinya sama. Bentuknya di awal, di tengah, di akhir. Qoqiku sama dengan qoqiku. Disambung hurufnya seperti ini, di awal, di tengah, di akhir. Bunyinya sama. Kita mulai. Fa, fi, fu sama dengan fa, fi, fu. Fa, fi, fu sama dengan fa, fi, fu. Qoqiku sama dengan qoqiku. Kokiku sama dengan kokiku. Fa, fi, fu. Fa, fi, fu. Qoqiku. Kokiku. Faqifu. Fakifu. Fasaha. Fasaha. Ghufira. Ghufira. Khasyafa. Khosyafa. Quri'a. Kuri'a. Hafiza. Hafiza. Sadaqa. Sodako. Fu'ila. Fu'ila. Uqiba. Uqiba. Qutila. Kutila. Nafa'a. Nafa'a. Syafi'a. Syafi'a. Qudiya. Budiya. Futiha. Futiha. Faqira. Fakira. Hafadha. Hafado. Baik. Halaman 17. Huruf K, Ki, Ku disambung. Bunyinya sama seperti ini. Huruf K di awal bentuknya seperti ini. Di tengah seperti ini. Di akhir seperti ini. Bunyinya sama. Jadi kalau ada huruf seperti ini huruf K, ini juga K, ini juga K. Kakiku sama dengan kakiku. Lalilu sama dengan lalilu. Ini juga bentuknya disambung untuk huruf lamnya. Mamimu sama dengan mamimu. Ini disambung, bentuknya menjadi seperti ini, huruf mim di awal, di tengah, di akhir. Bunyinya sama. Kita mulai. Kakiku sama dengan kakiku. Kakiku sama dengan kakiku. Lalilu sama dengan lalilu. Lalilu sama dengan lalilu. Mamimu sama dengan mamimu.
Mamimu sama dengan mamimu. Kakiku. Kakiku. Lalilu. Lalilu. Mamimu. Mamimu. Kutiba. Kutiba. Syakuro. Syakuro. Halaka. Halaka. La'iba. La'iba. Khuliqa. Khuliqa. Ja'ala. Ja'ala. Ma'aka. Ma'aka. Jama'a. Jama'a. Zulima. Zulima. Zukiro. Zukiro. Rahima. Rohima. Yaliju. Yaliju. Baik, halaman berikutnya. Halaman 18. Naninu sama dengan naninu. Ini huruf na disambung seperti ini di depan, di tengah seperti ini, di akhir seperti ini. Jadi hurufnya bisa berubah bentuknya tapi bunyinya sama. Ini sama-sama huruf na. Hahihu sama dengan hahihu. Huruf H bila disambung di tengah seperti ini, di akhir seperti ini bentuknya, tapi bunyinya sama. Yayiyu sama dengan yayiyu, disambung seperti ini ya. Kita mulai. Naninu sama dengan naninu. Naninu sama dengan nainu. Hahihu sama dengan hahihu. Hahihu sama dengan hahihu. Yayiyu sama dengan yayiyu. Yayiyu sama dengan yayiyu. Naninu. Naninu. Hahihu. Hahihu. Yayiyu. Yayiyu. Nusiro. Nusiro. Muni'a. Muni'a. Amana. Amana. Hutiya. Hutiya. Nahara. Nahara. Tuhira. Tuhira. Yashara. Yasara. Khayala. Khoyala. Khoshiya. Khoshiya. Nufikha. Nufikha. Zuhira. Zuhira. Yakhafa. Yakhafa. Baik. Halaman 19. Di halaman ini kita akan mereview ya. Kita mulai. Hakama. Hakama. Sadiqa. Sadiqa. Qutila. Kutila. Su'ila. Su'ila. Rahima. Rahima. Khuliqa. Khuliqa. Ghafara. Ghafara. Zuriba. Duriba. Tahura. Tahura. Alima. Alima. Khoshiya. Khoshiya. Syakura. Syakura. Julisa. Julisa. Hasuna. Hasuna. Urifa. Urifa. Kutiba. Kutiba. Baligha. Baligha. Radiya. Rodiya. Khata'a. Khoto'a. Syahida. Syahida. Quri'a. Quri'a. Futiha. Futiha. Hafiza. Hafiza. Zukira. Zukira. Baik. Halaman 20. Fathah. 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 Kasrah. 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 Dhammah. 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 Domah. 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 Fathah. Kasrah. Dhammah. Fathah. Kasrah. Domah. Fathah. Kasrah. Dhammah. Fathah. Kasrah. Domah. Fathah. Kasrah. Dhammah. Fathah. Kasrah. Domah.
Dhammah, kasroh, fathah. Dhammah, kasroh, fathah. Dhammah, kasroh. Dhammah, kasroh. Fathah, kasroh, dhammah. Fathah, kasroh, dhammah. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 2, 2, 10, 10, 8, 8, 12, 12, 6, 6, 15, 15, 7, 7, 14. 14, Alif, alif, kha, kha, sod, sod, dot, dot, ta, ta, zot, dot, ghain, ghain, qaf, qaf, ya. ya. Halaman 21. Di sini kita mulai berkenalan dengan harokat. Di sini namanya fatatain. Yang ini coret 1 di atas namanya fathah. Di sini dengan huruf ba, bunyinya ba. Yang ini huruf ba, harokatnya fatatain, coret 2 di atas, bunyinya ban. Ada konsonan n di belakang. Ban. Ba, ban. Ta, tan. Sa, san. Kita mulai. Ba, ban. Baban, Ta, tan. tatan, Sa, san. sasan, Jajan. jajan, Ha-han. hahan, Ho-hon. khokhon, Datan. dadan, Zazan. zazan, Rawron. rorom, Zazan. zazan, Sasan. sasan, Syasyan. syasyan, Soson. soson, Dodon. dodon, Toton. toton, Zozon. zozon, Aan. aan, Roron. roron, Fafan. fafan, Kokon. kokon, Kakan. kakan, Lalan. lalan, Maman. maman, Nanan. nanan. Baik, halaman berikutnya. Halaman 22. Maman. Maman, Kolama. kolama, Kolaman. kolaman, Baban. baban, Zahaba. zahaba, Zahaban. zahaban, Datan. datan, Balata. balada, Balatan. balatan, Ron. roron, Basyara. basyara, Basyaron. basyaron, Kokon. kokon, Syafaqa. syafaqa, Syafaqon. syafaqon, Kakan. kakan,
samaka, samaka, samakan, samakan, lan, lan, amala, amala, amalan, amalan, wan, wan, huzwa, huzwa, huzuan. huzuan. Baik. Halaman 23. Hajaron, Hajaran, jabalan, jabalan, juruzan, juruzan, qamaron, komaron, maradon, marodon, furuton, furuton, syajaron, syajaran, amalan, amalan, qubulan, kubulan, hasadan, hasatan, ajaban, ajaban, huzuan, huzuan, syakaron, syakaron, syatoton, syatoton, hukuban, hukuban, nafaron, nafaron, amalan, amalan, rusulan, rusulan, naharon, naharon, jadalan, jadalan, ahadan, ahadan, syaraban, syaraban, khadiran, khadiran, syahidan. syahidan. Baik. Halaman 24. Qalaman, Qalaman, baladan, baladan, syaraban, syaraban, sami'an, sami'an, rusulan, rusulan, marohan, marohan, jariyan, jariyan, muni'an, muni'an, tabaqan, tabakon, wahidan, wahidan, duriban, duriban, basiran, basiron, sadiqan, sadiqon, jumi'an, jumi'an, hudiyan, hudiyan, zakiran, zakiron, lubadan, lubatan, syidadan, syidatan, kabiran, kapiro, kabiran, kapiron, furutan, furuton, kharajan, kharajan, khorojan, jahilan, jahilan, qu'udan, qu'udan, azizan. azizan. Baik, halaman berikutnya. Halaman 25. Di sini ada fatatain dan kasrotain. Bunyinya ban, bin. Kita mulai. Ban, bin, Dan bin, tan, tin, tan, tin, san, sin, san, sin, jan, jin, jan, jin, han, hin, han, hin, khon, khin, khon, khin, dan, tin, dan, tin, zan, zin, zan, zin, ran, rin, om, rim, zan, zin, zan, zin, san, sin, san, sin, shan, shin, shan, shin, son, sin, son, sin, don, din, don, din, ton, tin, on, din, zon, zin, zan, zin, an, ain, an, ain, gon, rin, ron, rin, fan, fin,
fan fin qanqin kon kin kan kin kan kin lan lin lan lin man min man min nan nin. nan nin. Baik. Halaman 26. Di sini sudah mulai ada huruf bersambung. Kita mulai. Ban bin Ban bin doroban doroban dorobin dorobin san sin san sin julusan julusan julusin julusin qanqin kon kin sadiqan sodikon sadiqin sodikin rin rom rim zakiran zakiran zakirin zakirin qanqin kon kin tabaqan tobakon tabaqin tobakin tantin ton tin furutan furuton furutin furutin lan lin lan lin rusulan rusulan rusulin rusulin dan tin dan tin walatan walatan walatin. walatin. Halaman 27. Di sini sudah mulai ada tambahan 4 huruf yang bersambung. Ban bin Ban bin tolaban tolaban litolabin litolabin dan tin dan tin waladan waladan liwalatin liwalatin rin romrin hajaron hajaron kahajarin kahajarin lan lin lan lin masalan masalan kamasalin kamasalin lan lin lan lin amalan amalan bi'amalin bi'amalin man min man min qalaman kolaman biqalamin biqolamin nan nin nan nin labanan labanan bilabanin bilabanin nan nin nan nin samanan samanan bisamanin. bisamanin. Baik. Halaman 28. Walatin Walatin falakin falakin jasadin jasadin qalamin kolamin fasatin fasatin malakin malakin sajidin sajidin ghafirin ghafirin abidin abidin na'imin na'imin alimin alimin jahilin jahilin tusurin dusurin su'urin su'urin furutin furutin kitabin kitabin kiramin kiramin siratin siratin ubadin ubatin julusin julusin rajulin rajulin salamin
salamin, Sadiqin, sodiqin, Rasulin. rasulin. Halaman 29. Balada, Balada, baladan, baladan, li baladin. li baladin, Jasada, jasada, jasadan, jasadan, kajasadin. kajasadin, Zahaba, zahaba, zahaban, zahaban, li zahabin. li zahabin, Hasana, hasana, hasanan, hasanan, bihasanin. bihasanin, Nahara, naharo, naharon, naharon, binaharin. binaharin, Qadara, qadaro, qadaron, qadaron, biqadarin. biqadarin, Jabala, jabala, jabalan, jabalan, kajabalin. kajabalin, Rusula, rusula, rusulan, rusulan, li rusulin. li rusulin. Baik. Halaman 30. Bilabanin, Bilabanin, li rajulin. li rajulin, Kahajarin, kahajarin, binuzulin. binuzulin, Li jasadin, li jasadin, kaharosin. kaharosin, Bisyararin, bisyararin, li rusulin. li rusulin, Kasajarin, kasajarin, bi'amatin. bi'amatin, Li badalin, dibadalin, kafalakin. kafalakin, Bi'adadin, bi'adatin, li nasabin. linasabin, Kabasorin, kabasorin, bisafarin. bisafarin, Li qasamin, likosamin, kamasalin. kamasalin, Bisababin, bisababin, li baladin. dibalatin, Kauzurin, maaf, kauzunin. kauzunin, Binaharin, binaharin, li basyarin. libasyarin, Kajabalin. kajabalin. Baik. Halaman 31. Wa kutubin, Wa kutubin, kabasorin. kabasorin, Wa waladin, wa waladin, kajasadin. kajasadin, Bi khotamin, bikhotamin, kajabalin. kajabalin, Wa rusulin, wa rusulin, bisaharin. bisaharin, Biqotamin, bikotamin, wa ajalan. wa ajalan, Biqadarin, bikodarin, bisyururin. bisururin, Kasyajarin, kasyajarin, litolabin. litolabin, Kauzunin, kauzunin, bihasanin. bihasanin, Kabasorin, kabasorin, kahajarin. kahajarin, Wa malakin, wa malakin, linusubin. linusubin, Wa hafizun, wa hafizun,
binaharin binaharin hasanatin hasanatin bisamanin. bisamanin. Baik. Halaman 32. Di sini ada harokat fatatain, bunyinya an. Yang ini kasroh tain, bunyinya in. Yang ini dhammah tain, bunyinya un. Kita mulai. An, in, un. An, in, un. Ban, bin, bun. Ban, bin, bun. Tan, tin, tun. Tan, tin, tun. San, sin, sun. San, sin, sun. Jan, jin, jun. Jan, jin, jun. Han, hin, hun. Han, hin, hun. Khon, khin, khun. Khon, khin, hun. Dan, tin, tun. Dan, tin, tun. Zan, zin, zun. Zan, zin, zun. Run, rin, run. Rom, rin, run. Zan, zin, zun. Zan, zin, zun. San, sin, sun. San, sin, sun. Shan, shin, shun. Shan, shin, shun. Son, sin, sun. Son, sin, sun. Don, din, dun. Don, din, dun. Halaman 33. Ban, bun. Ban, bun. Kitaban, Kitaban. kitabun. Kitabun. Dan, tun. Dan, tun. Waladan, Walatan. waladun. Walatun. Ron, run. Ron, run. Qamaron, Komaron. qamarun. Komarun. Kan, kun. Kan, kun. Falakan, Falakan. falakun. Falakun. Lan, lun. Lan, lun. Rasulan, Rasulan. rasulun. Rasulun. Man, mun. Man, mun. Qalaman, Kolaman. qalamun. Kolamun. Nan, nun. Nan, nun. Hasanan, Hasanan. hasanun. Hasanun. Don, dun. Don, dun. Maaf. Zon, dun. Zon. Benar tuh. Don, dun. Don, dun. Marodon, Marodon. marodun. Marodun. Baik. 34. Ahadan, Ahadan. ahadin. Ahadin. Ahadun. Ahadun. Jasadan, Jasadan. jasadin. Jasadin. Jasadun. Jasadun. Amalan, Amalan. amalin. Amalin. Amalun. Amalun. Malakan, Malakan. malakin. Malakin. Malakun. Malakun. Rahiman, Rohiman. rahimin. Rohimin. Rahimun. Rohimun. Naharon, Naharon. naharin. Naharin. Naharun. Naharun. Salaman, Salaman. salamin. Salamin. Salamun. Salamun. Hatoban, Hatoban. hatobin. Hatobin. Hatobun. Hatobun.
Baik. Halaman 35. Malakun, malakun, falakun, falakun, hasanun, hasanun, jasadun, jasadun, syakarun, syakarun, harosun, harusun, marodun, marodun, ahadun, ahadun, rojulun, rojulun, samanun, samanun, naharun, naharun, kutubun, kutubun, nafarun, nafarun, la'ibun, la'ibun, humurun, humurun, jabalun, jabalun, wajilun, wajilun, syafaqun, syafakun, saharun, saharun, basirun, basirun, suhufun, suhufun, basyarun, basyarun, rasyidun, rasyidun, amifun, arifun. arifun. Baik. Halaman 36. Nafarun, Nafarun, naharun, naharun, basyarun, basyarun, hajarun, hajarun, rasyatun, rasyatun, asimun, hasimun, asimun, asimun, qalamun, qalamun, arifun, arifun, laghawun, laghawun, salimun, salimun, aliyun, aliyun, razaqun, razakun, ghanamun, gunamun, balighan, balighun, rajulun, rajulun, majidun, majidun, kitabun, kitabun, anisun, anisun, tahirun, tahirun, maridun, maridun, khatabun, khotabun, na'imun, na'imun, rahiman, rahiman, basirun. basirun. Baik. Halaman 37. Di sini ada huruf ta berharokat fathah tain, kasroh tain, dumah tain. Ini sama dengan, ini juga bentuk huruf ta tapi di tengah penulisannya bentuknya seperti ini. Bunyinya sama. Ini tan, tin, tun. Sama dengan tan, tin, tun. Yang ini juga huruf ta tapi penulisannya di belakang. Nanti kalau dalam penulisan hijaiyah itu untuk huruf ta di paling akhir bentuk tanya seperti ini. Bunyinya sama. Tan, tin, tun. Kita mulai. Tan, tin, tun sama dengan tan, tin, tun sama dengan tan, tin, tun. Tan, tin, tun sama dengan tan, tin, tun. Tan sama dengan tan, tin, tun. Amanatan, Amanatan, bi amanatin, bi amanatin, amanatun, amanatun, hasanatan, hasanatan, bi hasanatin, bi hasanatin, hasanatun, hasanatun, safarotun, safarotan, safarotan, bi safarotin, bi safarotin, safarotun, safaratun, syajaratan,
sajaratan, kasyajaratin, kasyajaratin, syajaratun, syajaratun, kalimatan, kalimatan, bikalimatin, bikalimatin, kalimatun, kalimatun, kafaratan, kafaratan, bikafaratin, bikafaratin, kafaratun, kafaratun, sodaqatan, sodaqatan, sodakotan, bisodaqatin, bisodakotin, sodaqatun. sodakotun. Baik. Halaman 38. Raqabatan, Rokobatan, raqabatun, rokobatun, biraqabatin, birokobatin, asyaratan, asyaratan, asyaratun, asyaratun, bi'asyaratin, biasyaratin, khasyiatan, khasyiatan, khasyiatun, khasyiatun, bikhasyiatin, biwasyi, bikhasyiatin, bikhasyiatin, sodaqatan, sodakotan, sodaqatun, sodakotun, bisodaqatin, bisodakotin, syajaratan, sajarotan, syajaratun, sajaratun, syajaratun, syajaratun, kasyajaratin, kasyajaratin, nafaqatan, nafakotan, nafaqatun, nafakotun, linafaqatin, linafakotin, qiladatan, kiladatan, qiladatun, kiladatan, qiladatun, kiladatun, liqiladatin, likiladatin, sakinatan, sakinatan, humazatin, humazatin, ghabaratun. ghabaratun. Baik. Halaman 39. Rodofatan, Rodofatan, lumazatin, lumazatin, qataratun, kotaratun, thayyibatan, toyibatan, wa mi'atin, wamiatin, khalaqatun, kholakotun, qiradatan, kirodatan, bararatin, barorotin, safinatun, safinatun, harakatan, harokatan, dirasatin, dirosatin, ghasyiyatun, wasyiyatun, baqaratan, bakorotan, bi'amatin, biamatin, darajatun, darajatun, kalimatan, kalimatan, bighadabin, bigodobin, khizanatun, khizanatun, sodaqatan, sodakotan, bisamanin, bisamanin, jama'atun, jamaatun, hasanatan, hasanatan, bisababin, bisababin, khasyiatun. khasyiatun. Baik. Jadi halaman 40. Fathah
kasroh, dhammah. Fathah kasroh dhammah. Fathah, kasroh, dhammah. Fathah kasroh dhammah. Fathah, kasroh, dhammah. Fathah kasroh dhammah. Fatatain, kasrotain, dhammatain. Fatatain kasrotain dhammatain. Fatatain, kasrotain, dhammatain. Fatatain kasrotain dhammatain. Fatatain, kasrotain, dhammatain. Fatatain kasrotain dhammatain. Fathah, kasroh, dhammah. Fathah kasroh dhammah. Fatatain, kasrotain, dhammatain. Fatatain kasrotain dhammatain. Fathah, kasroh, dhammah. Fathah kasroh dhammah. Fathah, fatatain, kasroh. Fathah Fathah, fathah fatatain kasroh. kasrotain, dhammah, dhammatain. Kasrotain dhammatain. Fatatain, kasrotain, dhammatain. Fatatain kasrotain dhammatain. 1, 1 2, 2 3, 3 4, 4 5, 5 6, 7 6, 6 7, 7 8, 8 8, 1, 2, 2 3, 3 4, 4 5, 5 6, 6 7, 7 8, 8 9, 9 10, 10 11, 11 12, 12 13, 13 14, 14 15, 15 16, 16 17, 17 18, 18 10, 10 20, 20 30, 30 40, 40 50, 50 60, 70, 70 70 Nun, Nun Qaf, Qaf Sod, Sod Ain, Ain Sin, Sin Lam, Lam Kaf, Kaf Mim. Mim. Baik, kita udah selesai ya jilid kedua. Alhamdulillahirrabbilalamin, kita sudah selesai belajar di jilid kedua ini. Selanjutnya nantikan kami di video untuk metode Umi di jilid ketiga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.